Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Бастаан киириибэр аҕыйах тылынан биллэриилэри этиэҕим. Хассыҥаттан саҕалаан икки күннээх өбүгэ тыынынан диэн семинар ыытабын, дьарык. Бу дьарыкка ис туругу дьалкытыы, арыйыы, уһугуннарыы, Уонна хаҥа таһымҥа таһаарыы диэн буолуоҕа. Ол кэнниттэн буоллаҕына понедельниктан саҕалаан уһаэттэттэн өрөбүлгэ дылы сэттэ күннээх марафон диэн буолуоҕа. Ити тылы билигин дьон кулгааҕар эн балай даҕаны тараастаан иһиллэр элбэхтик диэммин этэбин. Аны ити тылы туһанарбытыгар тиийэбит, уһун кэмнээх диэн. Уһун кэмнээх дьарык. Сахалыы эттэххэ, онно тугу гыныахпытый диэн. Сарсыарда эрдэттэн буолар, үлэ чааһын иннинэ, онуттан бастакы күн эттээх мустан бараммыт сүбэлэһиэхпит. Кимиэхэ хайда тоҕостоҕунан, баҕар алтан аартан игин буолуо. Тоҕо диэтэххэ, төһөнөн эрдэ даҕаны, төһөнөн киһи өйө уһукта илик даҕаны бу дьарыктарга ордук туһалаах буолар. Сарсыарда биһи өйбүт уһуктан хаалар, инньэ гынан буоллаҕына бу туох баар ис кыахпытын барытын тутан кэбиһэр кини. Ону туһанаммыт биһи бу өй уһукта илик кэмин туһанаммыт бу сэттэ күн устата чакранан тыыныы, ойбоннорунан тыыныы уонна динамическая медитация диэн оҥоруохпут. Онуттан Саха дьонун кулгааҕар баҕар олуонатык иһиллиэ этэ динамическая медитация, чакровое дыхание диэн. Ол гынан баран дьэ бу көстүүтэ биһи үгэстэрбит араас көрүҥнэргэ бааллар. Олору куобах үүрүүтүгэр баар этэ, динамическая медитация майгынныыр урут оһуохайга баар буолааччы, үчүгэй этитээччи түһэрэн таһааран араас турукка киллэрдэҕинэ сөп. Уонна оттон ойуун кырыытыгар хайаан даҕаны эти баар мэнэрийиигэ киһи ол аата ис туругун көҥүл ыытыытыгар онно баар буолааччы ити көстүүлэр. Ити динамическая медитация туһунан этэбин. Ол аата тугуй диэн. Ол аата буоллаҕына киһи иһигэр тута сылдьар, хатаан таһаарбатах Бу чувстволарын, эмоцияларын таһаарыахтаах уонна этин-сиинин онтон босхолуохтаах диэн. Аны биллэн туран күннээҕи олоххо биһиги кыайан таһаарар кыахпыт суох үксүгэр. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ ол өйбүтүгэр сылдьабыт. Манна медитация кэмигэр медитация диэн буолла даҕаны ол аата киһи арый даҕаны уларыйбыт турукка киириэхтээх. Нууччалыы эттэххэ измененное состояние диэн, измененное состояние сознания диэн. Ол онно киирэммит үчүгэйдик бу кэтэх өйбүтүгэр бар. Ол аата подсознание бар. Оннук мэһэйдэри, моһоллору, блоктары диэн. Таныгылыы быһаарабын билигин. Ол онтон ону хостоон таһаарыахтаахпыт. Ону таһаарарга киһи олох 100% аһаҕас буолуохтаах, 100% итэҕэллээх буолуохтаах. Ол аата кулук-халык туттубат. Ол иһин бу дьарыктарга кэлэр дьон дьиҥ чахчы бэйэбитигэр үлэлэнэбит диэн. Бэлэми бу кулан тугу эрэ биэриэҕэ диэн буолбатах. Ити марафон этэбин. Билигин хаһан ханна даҕаны оннук суох. Ким даҕаны эйиэхэ бэлэми биэрбэт. Төһө даҕаны төлөбүрдээх буоллаҕына, төһө даҕаны күүстээх эмчит дуу, күүстээх психолог, психиатр да буоллун барыта син биир кэлин тиһэҕэр кэлэн эппиэтинэһэ бэйэҕэр эргийэн хаалар. Ону өйдөөн туран киһи кэлиэхтээх. Онто чакранан тыыныы диэн тугуй? Чакралар диэн тойбоннор диэн иһин балай да истибиккит буолуо. Бу ньиэрбэлэр кэлэннэр маны холбоһо сирдэрэ. Ити духовнай үөрэххэ этэллэринэн ити ойбоннорбут уоттаахтар. Бастакыбыт кыһыл, иккис оранжевай, ити туох кустук өҥүнэн. Сэттэ өҥнөөх, сэттэ дьүһүннээх, сэттэ ноталаах, Сэттэ бэйэтэ тус-туһунан туруктардаах, үөһээ диэки таххан иһэр хаамай намыһах аллараа бу кыыл таһымыттан саҕаланан, кутталтан саҕаланан баран үөһээ көҥүлгэ, махталга тиийиэхтээх. Махталынан көҥүлгэ тиийиэхтээх. Туруктарбыт оннук уларыйан иһиэхтээх. Ол туругу барытын уйар кыахтаах буолуохтаах. Орто дойду оҕото. Уонна дьэ тыыныы кэмигэр ол ойбоннору босхолоон, ойбоннору күүһүрдэн, уотун уматан. Ити тоҕо уоттаах буолаллар? Тоҕо диэтэххэ ньиэрбэ, ньиэрбэ устун электричество үһүүрэр. Үрдэ чараас бу биһи 220 вольт курдук буолбатах, үрдэ чараас эйгэлээх уот, ол иһин буоллаҕына ити уоту олох үчүгэйдик бу дьүһүнү-өҥү арааран көрөр дьон харахтарын оҥоһуута оннук буоллаҕына уонна бу манан үһүс харах диэн баар. Бу манан үһүс хараҕынан бэйэтинэн манан көрөллөр диэн буолбатах. Бу манан иһирдьэ киирдэххэ баар мэйии учаастага ол үлэлиир буоллаҕына киһи ити өҥнөрү арааран көрөр буолар. Ол көрөн биһи айылҕатын өйдүүбүт, ити уоттаах бэйэтэ аан бастакы кыһыл, бу үрдэ активнай, кыыл таһыма, куттал олорор иннэ иккис ойбоҥҥо эрэл бар буолуохтаах, киһи бэйэтэ эрэллээх буоларын туһугар. Үсүһүгэр киһиэхэ дуоһуйуу баар буолуохтаах, бу кыыл таһыма. Үс бастакы ойбоннорбут кыыл таһымнар. Бу маннык баллар өттүбүтүгэр бааллар. Манан. Ол аҕаллараттан, киһи ахтатыттан аҕаланар, сиһин төрдүттэн. Ити туһунан иһин балай да кэпсэтиилэр бааллар гынан баран туора маннык чэ образнай курдук өйдүүллэр дьоннор. Тимьяныгылы этэбин. Ол аата ханнык эрэ олох биһи билбэт чараас эйгэбитигэр баар курдук. Оннук буолбатах. Холобура бу дьахтар куттанан, игиннээн хайаан кыыһыран-өһүрэн, иккис ойбоно дуу, бастакы ойбоно дуу бүөлэнэн хааллаҕына, оччоҕуна женскэй органы ыалдьан киирэн барар, төрүүр-ууһуур органнар. Эр киһи дьахтарга баттаттаҕына, наһаа санаатыгар туттаҕына, гиннээтэҕинэ эмиэ тойбонноро бүөлэнэннэр, простатит итигин буолан киирэн бараллар. Ити быһаччы биһи бу эппитин-сииммитин кытта олох Сибээстээх, этимнээх. Ону дьэ ол кэллигит даҕаны хайаан даҕаны ону барытын биирдэ арыйдыбыт уонна олох үчүгэй буолабыт диэн буолбатах. Хардыы-хардыы оҥорон киһи бу олоҕун устун баран иһиэхтээх. Онно өйдөбүл киириэхтээх, киһи өйдөөн иһиэхтээх. Тоҕо диэтэххэ биир кинигэни үчүгэй дириҥ кинигэни киһи уончата да ааҕыан сөп. Ол аахтаҕын аайы Хас ырыа ахсын бу урут көрүү, урут көрбүтүҥ көрүүҥ уларыйан, бииртэн биир саҥа өйдөбүллэр киирэн иһэллэрин курдук, киһи бэйэтигэр утумнаахтык дьарыктанар буоллаҕына, оччоҕуна өйдөбүллэрэ дириҥээн, кэҥээн, хаҥаан баран иһэллэр. Оччоҕо киһи сайдар. Оччотугар эрэ киһи сайдар. Ити туһунан билигин кэпсэтиэхпит. Онтон бу ойбоннору арыый даҕаны маннык үөһээ диэки таххан истэхпит аайы, аллараттан үөһээ диэки таххан истэхпит аайы бу туруга уларыйан иһэр. Онтон манна сүрэххэ таптал кэлэр, дуоһуйуу кэнниттэн, таптал кэнниттэн манна махтал кэлэр. Махтал диэн дьэ бу үс үөһээҥи ойбоннор бу бааллар. Бу үөһээ дойду диэн киһи туругар көрдөххө. Үс аллара ойбоннорбут бааллар. Олор аллара дойду эбэтэр кыыл таһыма диэн курдук. Уонна бу сүрэх киһи таһыма орто дойду. Ити үстүүнэн маннык арааран кэбистибит ол иһин сэттэ ойбон буолла. Ону үөһээ дойдуга таххарбытыгар үөһээ дойду аанын арыйарбыта биһи махтал туругунан арыйар кыахтаахпыт. Махтал туругунан буотах, махталы биллэрэн буолбатах. Махтал туругунан махталы биллэрэн буолбатах. Онтон дьэ бу махтал кэнниттэн үһүс харах арыллар, ол аата билии-көрүү кэлэр, мындыр өй кэлэр. Эн махтанар буоллаххына, эйиэхэ билиини-көрүүнү бу орто дойду туһунан билиини-көрүүнү биэрэн киирэн бараллар. Эбэтэр буоллаҕына оттон Атыннык аныгылыы эттэххинэ, эн сатаан махтанар буоллаххына, ол аата арыый даҕаны үрдүк таһымҥа таххаҥҥын, арыый даҕаны үрдүк араҥалартан билиини ылаҥҥын, ол аата бэйэн искэр баар буоллаҕа дии. Тэтимиҥ уларыйар, нейроннарыҥ атыннык үлэлииллэр, онно дьэ оннук курдук эйиэхэ билиилэр кэлэн киирэн бараллар. Атын дириҥ билиилэр. Ол кэнниттэн хаама үрдүкү дьэ бу Сахасраара диэн ойбон. Тоҕо эрэ саха диэн тыллаах. Мээнэ буолбатаҕа буолуо баҕар. Аны мин көрөн турбут киһи буолбатахпын, ол иһин маннык диэн быһааран кэбиһэр кыаҕым суох. Ол гынан баран оттон истэргэ үчүгэй саха диэн тыллааҕа. Бу буоллаҕына көҥүл диэн. Дьэ бу манна арыйбыт киһи дьиҥ көҥүлүн тутар. Орто дойду олоҕуттан босхолонор дииллэр. Ол аата буоллаҕына орто дойду олоҕуттан босхолонуу диэн орто дойду олоҕун чэпчэкитик ылынар, холкутук ылынар, үөрэ-көтө олорор буолар диэн. Ити этиилэр бука диэн хайдах эмэ гынан ымсыырдыы буолбаталлар ханнык диэн санаалаахпын. Тоҕо диэтэххэ билигин элбэх духовнай үөрэхтэргэ, араас дьарыктарга дьону ымсыырдан ыҥыраллар. Мин саныахпар ол сыыһа. Киһи билэ-билэ кэлиэхтээх. Бу сыралаах үлэ диэн. Бу сыралаах үлэ. Бу үлэни мин бэйэм оҥоруохтаахпын. Кула миэхэ дьэ ол эйгэтин тэрийэн биэриэ, көрдөрөн биэриэ, көмө буолуо уонна аҕатын син биир бэйэм оҥоробун диэн. Ким даҕаны эйиэхэ билигин бэлэми биэрбэт кэмэ. Дьэ билигин эрэ диэн буолуо да орто дойду бэйэтин оҥоһуута оннук. Ким даҕаны эйиэхэ бэлэми ууран аҕалан биэрбэт. Туох баар кутталларгын, туох баар ис хомолтоҕун, кырыккын, ыйыҥҥын барыта уун-утары бэйэҥ көрсөҥҥүн аастаххына оччоҕуна биирдэ Киһи буолан килбэйэҕин, аҕа буолаһын да араҕын, көҥүлгэ таххаҕын диэн. Ити курдук. Онно өссө биирдэ хатылаан этэбин, астын өйүүн, ити икки күннээх семинар буолар. Онно туспа сылдьыахха сөп, ол кэнниттэн сэттэ күннээх ити уһун кэмнээх дьарык. Иннэ буоллаҕына биир күн динамическай, биир күн чакровай буолар. Онно чаастан ордуктуу буолуоҕа. Бастакы күн эппитим курдук сүбэлэһиэхпит, ким хайда үлэлиирин иҥниирин. Үлэлиир дьоҥҥо тоҕоостоох буоллун диэн уонна эппитим курдук ити сарсыарда киһи өйө-санаата уһукта илигинэ онно кэлэн дьарыктанар наһаа үчүгэй. Хаамай ыраас, ырдык киһи арыллар кэмэ. Ити курдук. Уонна оттон кэлээччи дьон аһаабакка кэлэҕит, уу даҕаны испэккэ кэлиэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ киһи куртаҕа куркураанах буолуохтаах, этин-сиинин өрөһөн күүрэ илик буолуохтаах, өрөһөбүт онто да суох наһаа күүскэ күүрэ сылдьар. Уонна уоннааҕытын барытын Онно көрүстэхпитинэ салгыы кэпсээн баран иһиэхпит, дириҥэтиэхпит. Онон аллара описаниеҕа телефон нүөмэрэ баар буолуо, ону үчүгэйдик өйдөөн көрүн. Дьон телефон нүөмэрин ыйыталлар, ону комментарийга суруйааччыбын, описаниеҕа суруйааччыбын, ону буоллаҕына дьоннор өйдөөн көрбөттөр тоҕо эрэ. Хос-хос иҥиит да иҥиит буолаллар. Ол эмиэ киһи биир көтүмэх өрүтүн көстүүтэ. Көтүмэх диэн. Киһи олохтоох оҕус буоллаҕына, барытын да хайдара таба көрөн иҥиннээн бииртэн биир суолун бэйэтэ арыйан иһэр. Ол иһин описаниеҕа өссө төгүл этэбин. Описаниеҕа көрөөрүҥ, онно телефон нүөмэрэ баар буолуо. Ол онно эрийэҥҥит дуу, ватсаптаҥҥыт дуу бу буолар дьарыктарга онно уруттараҥҥыт сылдьыаххытын сөп. Ити курдук. Билигин буоллаҕына кыратык бэс кылгастык бу эт-сиин туһунан кэпсэтэ түһүөхпүт. Манна кэнники кэмҥэ көстүү, туттунуу диэн бар. Сороҕор наһаа аһаҕас дьон кэлэллэр. Аһаҕас диэн буола тас өттүнэн. Онно киһи киирэн иһэрэ биллэр буолар. Улуу ыраахтан кэпсээн, ипсээн. Аны буолла хаҥата сүрдээх дорҕоонноох, дуорааннаах олох көҥүл улааппыт оҕо буолара биллэр диэбит курдук. Киһи киирэн кэлэр, Кэлбитин кэнниттэн утары олордон бараммын «Хараххын сиим, холкутук олоор» диэтэхпинэ бу киһи олох уоскуйбат. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ ис куттал баар. Бу ис куттал диэни да иһин сорох дьон өйдөөн көрөр буолан эрэллэр. Наар тас кутталы кытта биһиллэһэн таххабыт. Ол аата куттал биричиинэтин кытта, тас биричиинэтин кытта. Онто дьиҥнээх кутталыҥ буола искэр баар буоллаҕа дии. Хабахха олорор буолар, куттал үгүс өттө. Ол иһин ити энурезиҥ буолаллар. Төрүүр-ууһуур органҥа эбэтэр простатаҕа киирэн хаалар, сыһыан кутталлара, сыһыан хомолтолоро. Эбэтэр буоллаҕына дьонтон толлуу, дьонтон саллыы бу манна олорон хаалар. Манан вилочковай диэн баар, онно олорон хаалар. Уонна хаама улахан ото туттунуу куттала. Тоҕо туттунабытый биһиги? Ону эмиэ этиэҕим билигин туттунуу куттала буолуо манна олорор манан. Манан олорон хаалар. Оччоҕуна киһи Бу кэнниэр баар быччыҥнара манан күүрэн киирэн бараллар. Үгүс дьон ити быччыҥа күүрдэ даҕаны маннык умса түһэн киирэн бараллар. Оннооҕор көрөҕүн дорхоонунаан игин дьарыктанар дьон араас оһуохайынаан игин дьарыктанар дьон сорох ардыгар били ис туруктара Оччо үчүгэйэ суох буоллаҕына, ол аата туттунуу баар буоллаҕына. Тоҕо биһи туттунабыт диэн? Туох эрэ буолан хаалыа диэн туттунабыт. Сыыһа оҥорон кэбиһиэм диэн туттунабыт. Алҕас туттан биһиэн диэн куттанабыт. Сорох дьон буоллаҕына бэйэм бу испэр наһаа улахан күүс баар, ону арыйан бистэхпинэ туох эрэ буолуо диэн курдук дьоммун игин аһары баттаан киирэн барыам диэн онтон куттаналлара эмиэ баар буолар. Ону өйдүүргэ тэкэмнээх-хэрдиилээх бэйэтэ эдэр сылдьан киһи туттунуохтаах, биллэн туран, хайа эрэ кэмҥэ дылы. Онтон кэмэ кэллэҕинэ киһи босхо баран иһиэхтээх. Ону ити кииритигэр эттим дии. Кииритигэр эппитим курдук ити тас саҥаны иҥэни кытта төрүт туох даҕаны иһитимэ суох. Ис көҥүл диэн ити аата. Ис көҥүл, искэ көҥүл буол. Ис көҥүл киһи төрүт саҥата суох сылдьан эрэн дуоһуйуон сөп. Онтон куттанар киһи буоллаҕына уһун күнү быһа хаҥар да хаҥар буолуон сөп уонна ол хаҥарбыта барыта куттанарыттан куота сатаан саҥа буолуон сөп. Саха дьоно курдук ылан көрдөххө наһаа улахан кыахтаахтар. Ол кыахпыт бастатан туран тулуурбутугар буолар. Ол биһи өҥөбүт буолбатах, сирбит-дойдубут өҥөтө. Тыйыс дойдулаах буоламмыт биһи өбүгэлэрбит тулуйа үөрэммит буоланнар, мөлтөх дьон кыайа маннык сиргэ олорботтор. Бэйэ билэбит урукку кэмҥэ оҕо, эдэр дьон игин өлүүтэ элбэх, аҥардыы туран иһэр оҕолор игиннэр. Доруобуйата кыратык мөлтөх буолла даҕаны, ханаан көрүтэ чэҥ, муннуга барыта чэҥ муустаах, көмүлүөк оһоҕунан оттуллар балаҕан дьиэтигэр кытаанах доруобуйалаах эрэ дьон хаалаллар. Уонна уһун күнү быһа дьиэ аана арыллын да арыллын, сабылын да сабылын. Абытайдаах условия буолла дии. Ол иһин буолана естественный отбор диэн баар. Инньэ гынан бу биһи тулуурдаах буоларбыт, араас ыарахаттары тулуйарбыт бу өбүгэбит уонна сирбит дойдубут өҥөтө. Иккиһинэн буоллаҕына уһун кыһыннаах буоламмыт уонна кыра дьиэлэрдээх буоламмыт. Ол кыра дьиэлэр иһигэр олорон эрэммит, билигин буолбатах этэ уруккутун этэбин. Уоппут иннигэр олорон эрэммит дьэ арааһы эргитэн санаан, туох да эйиэхэ гаджет да суох, интернет да суох, телевизор да суох. Биир эмэ кырдьан хаалбыт эмээххин чэ ол остуоруйатын кэпсиэҕэ оҕо сылдьаҥын сэргээн истиэн оттон улаатан иһэн өйдөөбүтүм барыта биир, барыта биир. Ону санаа эйгэтигэр били киирэр. Дьэ ол кэмҥэ олоҥхоһуттар кэлэллэр, остуоруйаһыттар кэлэн таарыйан ааһаллар, кырдьыбыт дьон кэпсээннэрин истэҕин. Кэпсээнтэн истии диэн уонна ону оҥорон көрүү диэн бу наһаа улахан дьоҕур буолар. Ити дьоҕур билигин сабыллан эрэр оҕолорго. Бу гаджет кэлэн хартыынаны бэлэм хартыынаны көрөр буоланнар ити кинигэ эмиэ онно оруоллаах. Кинигэ ойуулара. Ойуулаах кинигэни элбэхтэ оҥоруоххайын диибит буолан баран, диир этибит буолан баран онтукпут бэлэм ойууну көрөн ону таах көннөрү көрөн кэбиһэр оҕо, онон информациялар оҕо уонна бу тылынан кэлбити бэйэтин төбөтүгэр оҥорон көрөр оҕо диэн олох атын атыттар, сирдээх халлаан курдук. Ону билигин биллэн туран бу тылынан кэпсээни тиэрдэрбит оҕолорбутугар аччаатар аччаан иһэр. Ити оҥорон көрүү диэн. Оҥорон көрүү. Оҥорон көрөр киһи өйө-санаата олох букатын атыннык үлэлиир. Ити кыахтаах буоламмыт сахалар биһи үрдэ ураты дьикти омукпут. Ол хаачыстыбаларбыт оттон билигин тутан хаалабыт туһуохтуу бу кэм-кэрдии көрдөрүө. Дириҥник ылыстахпытына биллэн туран тутан хаалыахпыт. Уонна духовнай эйгэ диэки хайыстахпытына оччоҕун тутан хаалыахпыт. Аҥардас тас эйгэнэн баран хааллахпытына, кыайыы-хотуу эйгэтинэн баран хааллахпытына бэйэбит кыайыахпыт-хотуохпут, оттон оҕолорбут, ыччаттарбыт ол бэлэмигэр олорон хааллахтарына мөлтүүллэрэ-ахсыыллара биллэр буоллаҕа дии. Уонна оттон бу өбүгэбит. олоҕуттан, өбүгэбит тыыныттан тэйиттэхпитинэ силиһэ быстыбыт мас курдук буолан хаалар. Инньэ гынан буоллаҕына биһи тылбыт-өспүт, игиммит ити туһунан элбэхтэ этэбит, ону хатылыы сатаабаппын билигин. Ону биллэн туран оттон илдьэ хаалыахтаахпыт, сайыннаран иһиэхтээхпит, илдьэ хааларбыт таһынан оҕолорбутугар дьаныһан тураммыт, олох дьаныһан тураммыт, сахалыы тыыны биэрэ сатыахтаахпыт, өсөһөн тураммыт. Ол үлэлээбиппит-хамнаабыппыт билигин даҕаны билигин биллибэтэр даҕаны кэнники кэмнэргэ эн биир ханан эрэ дьаалыйан чаалыйан таххан кэлиэҕэ диэн оннук көрүүлээхпин. Онон дьэ туттунуу диэҥҥэ эмиэ өттүнэн кэлэбит. Иччэлээх улахан тыыны биһи туттуна сылдьабыт. Туттуна сылдьабыт бастатан туран мөҕүллүөхпүт диэн курдук, эмэлэниэхпит диэн курдук уонна ким эрэ кыыһырдан биһиэхпит диэн курдук. Аны былыр-былыргаттан түбүгэбит этэ сатыыр атааннаах мөҥүөннээх, охсуһуулаах, этиһиилээх, анньыһыылаах, өтүһүүлээх орто туруу бараан дойду диэн. Хаһан даҕаны кини олоҕо нус-хас буолбат, хаһан даҕаны кини муҥ суунаҕалаах суор батыһыылаах диэн курдук чэ элбэх элбэх аны хоһуйуулар бааллар орто дойду ыарахан олоҕун туһунан. Ол урукку олорбут дьоммут олохторо ыарахан эрэ диэн этэ диэн буолбатах. Тоҕо диэтэххэ орто дойду олоҕо бэйэтинник кэм-кэрдии илиитин иһигэр баар буолан хамсыы турар, эн хаһан даҕаны бурдук тас эйгэттэн дьол диэни тутан бараҥҥын онон дуоһуйан олорон хаалбаккын, кэм-кэрдии кэлэн быһа тардан илдьэ бара турар. Ини тоҕо этэбиний? Тоҕо диэтэххэ итини өйдөөтөххө киһи бу кэм-кэрдии илиитин иһигэр баар эбиппит диэтэххэ иннибитигэр ол онно ханна эрэ кэтэһэн бу олохпут бүтэр күнэ күүтэн турар диэн өйдүүр буоллахпытына бу кэми биһиги үчүгэйдик туһаныахтаахпыт. Аһаҕастык арыллан дьоҥҥо үтүө санаалаахтык тоҕо тоҕо дьоҥҥо үтүө санаалаахтык тоҕо диэтэххэ дьоҥҥо өһүрэр хайыыр буоллаххына эн арыллыбаккын син биир. Өс тута сылдьар киһи хаһан да арыллыбат. Хомойо сылдьар киһи хаһан да арыллыбат. Хомолто баар буолла ол ата эн мөлтөх быһыыгын көрдөрөр. Өс тутуу баар буолла ол ата эн мөлтөх быһыыгын көрдөрөр. Ол ону өйдөөммүт, ону кыайаммыт биһиги атын таһымҥа таххан иһиэхтээхпит. Билигин мин кэнники кэмнэргэ элбэхтэ этэбин, бу саха арыллар кэмэ кэллэ диэн. Саха киэҥ эйгэҕэ таххар кэмэ кэллэ. Ол гынан баран биһи ис кыахпытын арыйбакка сылдьаммыт, ис көҥүлбүтүн арыйбакка сылдьаммыт, бу аҥардас өбүгэбит биэрбит билиитин-көрүүтүн аҕыйах бырыһыанын туһунаммыт, туһанаммыт тас кыахпытынан тахан хааллахпытына онтукпут уһун кэмнээх буолбат. Ол аата оҕолорбутугар, ыччаттарбытыгар кыайан барбат. Чэ бэйэн олоххор баҕар умса төннө түһэҥҥин туора кыаҕы ылыаҕын, ол гынан баран онтуон киһиэхэ улахан дуоһуйууну астыныыны биэриэ суоҕа. Ол иһин ис көҥүл ис көҥүл диэн. Ити аата ис көҥүллээх киһи үтүө санаанан салайтаран аһаҕастык, дуоһуйуулаахтык олоҕун олорор диэн өйдөбүлүнэн. Сүрдээх уустук тылынан быһааран биэрэргэ. Ол гынан баран мин саныахпар оттон өйдүүр киһи өйдүөҕэ, ылынар киһи ылыныаҕа. Уонна этэрим диэн биир оттон ити бу биир, икки маннык видеоны көрүүнэн дуу, эбэтэр кинигэни ааҕыынан дуу бүтэн хаалбат. Ити күннээҕи олоххо эргийэн кэлэ турар Эн бэйэҥ кутталгын кытта, эн бэйэҥ хараҥаҕын кытта сирэй-сирэйгэ көрүс диэн. Сорох дьоҥҥо холоро соҕотохсуйуу баар буоллаҕына, ол соҕотохсуйуугун сирэй-сирэйгэ көрүс диэн. Сорох киһиэхэ хомолто баар буоллаҕына, ол хомолтоҕун кытта сирэй-сирэйгэ көрүс диэн. Бэйэҥ көрсөҕүн, онно аттыгар ким эрэ аҕаламаны туруоран испэккин, киниттэн тутуһан баран турбаккын. Бэйэҥ көрсөҕүн, тус бэйэҥ ити эйгэҥ. Ону ол киһи эн искэр киирэн оннук кытта көрсөр кыаҕа суох. Тэбэккэ гынна алы гыныаҕа эйигин. Кытаат диэҕэ. Ол тугу да биэрбэт дьиҥинэн. Ону киһиэхэ кыах биэрэр олох. Ини көрсөргө, сирэй-сирэйгэ көрсөргө. Киһи буолан наар онтон куота сатыыр. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ ити ис кутталыттан наһаа куттанар. Сүрдээх куһаҕан чувство кэлэр онно. Ынырыктаах куһаҕан чувство кэлэр. Ону киһи уйбат. Уйбат ол иһин буолла ньиэрбинэйдээн киирэн барар, кыйаханан киирэн барар дьону мөҕүттэр хайыыр игинниир дьэ арааска барыта тиийэр. Арыгылаан биһэр игинниир. Наһаа дьэ муҥутуур таһымҥа тахсыбыт буоллаххына, өйдөбүл муҥутуур таһымыгар тиийбит буоллаххына эн бу ис хараҥаҕын кытта төрүт олох тулхадыйбат бөҕө туруктаахтык көрсүөхтээххин. Уонна онно олороҥҥун өссө сөп эн дьоҥҥо үтүөнү баҕара олорор буолуохтаах. Онно олороҥҥун эн дьоҥҥо үтүөнү баҕара олорор буолуохтааххын. Ити курдук. Дьэ, иннибит диэки баран иһиэхэ.